Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Otwórz się niebo pokryte chmurami i sprawiedliwy niech zejdzie z obłoków, jak deszcz ożywczy, co zwilży pustynię naszego serca. Otwórz się, ziemio, i wydaj swój owoc, zrodzony z Ojca i czystej Dziewicy, gdyż On przyniesie zbawienie i pokój całemu światu. Przyjdź, pojednanie, już więcej nie zwlekaj. Niech Twa obecność przywróci nam łaskę i wprowadź wszystkich znużonych wędrowców do domu Ojca. Znak Twój na niebie zabłyśnie narodom, gdy znów nadejdziesz, by sądzić sumienia. Pamiętaj wtedy, żeś mieszkał wcielony pomiędzy nami. Boży Baranku, czekamy na Ciebie i pieśnią chwały wielbimy Twą dobroć. Sławimy również i Ojca, i Ducha, w jedności z Tobą. Amen. Wzbudź swą potęgę, Panie, i przyjdź nam z pomocą. Usłysz, pasterzu Izraela, Ty, który jak trzodę prowadzisz ród Józefa, Ty, który zasiadasz nad cherubami, ukaż się przed Efraimem, Beniaminem i Manassesem. Wzbudź swą potęgę i przyjdź nam z pomocą. Odnów nas, Boże, i rozjaśnij nad nami swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Panie Boże zastępów, jak długo gniewać się będziesz, pomimo modłów Twojego ludu. Nakarmiłeś go chlebem płaczu, obficie napoiłeś łzami. Uczyniłeś nas przyczyną zwady sąsiadów, a wrogowie nasi z nas szydzą. Odnów nas, Boże zastępów, i rozjaśnij nad nami swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Przeniosłeś winorośl z Egiptu i zasadziłeś ją, wygnawszy pogan. Przygotowałeś dla niej glebę, a ona zapuściła korzenie i napełniła ziemię. W jej cieniu skryły się góry, jej gałęzie okryły potężne cedry. Rozpostarła swe pędy aż do morza, aż do rzeki swoje latorośle. Dlaczego zburzyłeś jej ogrodzenie i każdy przechodzień zrywa jej grona? Niszczy ją dzik leśny i obgryzają polne zwierzęta. Powróć, Boże zastępów, wejrzyj z nieba, spójrz i nawiedź tę winorośl. Chroń to, co zasadziła Twoja prawica, latorośl, którą umocniłeś dla siebie, a ci, którzy ją spalili i wycięli, niech zginą od grozy Twojego oblicza. Wyciągnij rękę nad mężem Twej prawicy, nad synem człowieczym, którego umocniłeś w swej służbie. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. Daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili. Odnów nas, Panie, Boże zastępów, i rozjaśnij nad nami swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wzbudź swą potęgę, Panie, i przyjdź nam z pomocą. Pan czynów wspaniałych dokonał i cała ziemia niech się o tym dowie. Wysławiam Cię, Panie, bo rozgniewałeś się na mnie, lecz Twój gniew się uśmierzył i dałeś mi pociechę. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Jemu zaufam i bać się nie będę. Pan jest moją pieśnią i mocą, i On stał się moim zbawieniem. Wy zaś z weselem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Jeszcze w owym dniu powiecie: chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia. Ukażcie narodom Jego dzieła, przypominajcie, że Jego imię jest chwalebne.
Śpiewajcie Panu, bo czynów wspaniałych dokonał i cała ziemia niech się o tym dowie. Wznoś okrzyki i wołaj radośnie, mieszkanko Syjonu, bo wielki jest wśród Ciebie Święty Izraela. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan czynów wspaniałych dokonał i cała ziemia niech się o tym dowie. Radośnie śpiewajcie Bogu, który jest naszą mocą. Radośnie śpiewajcie Bogu, który jest naszą mocą. Wykrzykujcie na cześć Boga Jakuba. Zacznijcie śpiewać i w bęben uderzcie, w cytrę słodko dźwięczącą i lirę. Zadmijcie w róg w czas nowiu, w czas pełni, w nasz dzień uroczysty, bo tak ustanowiono w Izraelu przykazania Boga Jakuba. Ustanowił to prawo dla Józefa, gdy wyruszał z ziemi egipskiej. Słyszę słowa nieznane. Uwolniłem od brzemienia jego barki. Jego ręce porzuciły kosze. Wołałeś w ucisku, a ja cię ocaliłem. Odpowiedziałem ci z grzmiącej chmury. Doświadczyłem cię przy wodach Meriba. Słuchaj, mój ludu, chcę cię napomnieć, obyś mnie posłuchał, Izraelu. Nie będziesz miał obcego Boga. Cudzemu Bogu nie będziesz się kłaniał. Jam jest Pan, Bóg Twój, który Cię wywiódł z ziemi egipskiej. Szeroko otwórz usta, abym je napełnił. Lecz mój lud nie posłuchał mego głosu. Izrael nie był mi posłuszny. Zostawiłem ich przeto ich twardym sercom. Niech postępują według swych zamysłów. Gdyby mój lud mnie posłuchał, a Izrael kroczył moimi drogami, natychmiast bym zgniótł ich wrogów i obrócił rękę na ich przeciwników. Schlebialiby Panu ci, którzy go nienawidzą, a kara ich trwałaby na wieki, a jego bym karmił wyborną pszenicą i sycił miodem z opoki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Radośnie śpiewajcie Bogu, który jest naszą mocą. Niebiosa, wysączcie z góry sprawiedliwość i niech obłoki z deszczem ją wyleją. Niech ziemia się otworzy, niech zbawienie wyda owoc i razem wzejdzie sprawiedliwość. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Przychodzę Ci z pomocą, ja, Święty Izraela, jestem Twoim odkupicielem. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem
przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przychodzę Ci z pomocą. Ja, Święty Izraela, jestem Twoim odkupicielem. Pokornie błagajmy Boga Ojca, który dla zbawienia ludzi zesłał na świat swojego Syna. Wołajmy do Niego. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Najłaskawszy Ojcze, wyznajemy wiarę w Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Spraw, abyśmy dawali o Nim świadectwo naszym postępowaniem. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Ty posłałeś swojego Syna, aby zbawił ludzi. Uchroń cały świat i naszą Ojczyznę od wszelkiego nieszczęścia. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Niech nasz świat, opromieniony weselem z przyjścia Twojego Syna, osiągnie pełnię wiecznej radości. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Spraw w miłosierdziu swoim, abyśmy pobożnie i rozumnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały Chrystusa. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, pobudź nasze serca do przygotowania dróg jednorodzonemu Synowi Twojemu, abyśmy dzięki Jego przyjściu mogli Ci służyć w czystości duszy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.